Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux mbuo nyei fin-saeng, njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Singx Douh Douh, Tin-Hungh nyei Douh, njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Giduc mienh ziouc maiv zuqc nzauh, caux jienv doix baaux nzung. O tov Ziouv, Ziouv Yesu, ceix Singx Douh njiec daaih. O tov Ziouv, Ziouv Yesu, ceix Singx Douh bieqc yie hnyouv. Singx Douh Douh, Tin-Hungh nyei Douh, njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Giduc mienh ziouc maiv zuqc nzauh, caux jienv doix baaux nzung. O tov Ziouv, Ziouv Yesu, ceix Singx Douh njiec daaih. O tov Ziouv, Ziouv Yesu, ceix Singx Douh bieqc yie hnyouv. Yie oix caux jienv Yesu yangh jauv mingh, yie oix ziangh jienv hnangv dongh yie sienx wuov dauh Ziouv. Ziouv hnangv mbuo hnangv tin-dorngh nyei douh nor, yie nyei lingh wuonh ziouc yangh hnangv douh nor. O douh gengh zieqv jienv hnyangx haiz, douh jangx gorqv mbouv baeqv nyei, douh zieqv jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douh zieqv jienv hnyangx haiz, douh jangx gorqv mbouv baeqv nyei, douh zieqv jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Maanc horngh maanc nyungc nyei sic yie an njiec, dongh seng zieqv yie oix jiu tong gorngv waac nyei dorngx. Haaix zanc yie daux gaux douc zieqv hlo hnyangx, yie nyei lingh wuonh ziouc hiuang hnangv douh nor. O douh gengh zieqv jienv hnyangx haiz, douh jangx gorqv mbouv baeqv nyei, douh zieqv jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douh zieqv jienv hnyangx haiz, douh jangx gorqv mbouv baeqv nyei, douh zieqv jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Weic yie sienx wuonh ziouc zanc-zanc jangx taux, bun yie mangc buatc tin-dorngh hnangv yie hnamv oix nor. Dongh Yesu mbenc ziangx bun yie nyei biauv, yie nyei lingh wuonh ziouc hiuang hnangv douh nor. O douh gengh zieqv jienv hnyangx haiz, douh jangx gorqv mbouv baeqv nyei, douh zieqv jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douh zieqv jienv hnyangx haiz, douh jangx gorqv mbouv baeqv nyei, douh zieqv jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Baengh orn hnangv diuh ndoh liouc jienv daaih yie nyei jauv, buangh kouv naanc hnangv koiv nyei. wuom lamh. Yie buangh haaix nyungc sic, Ziouv njaaux yie hnangv naaiv gorngv, gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh, yie lingh wuonh gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh. Maiv gunv Saadaan hnoi, maaih sic camv daaih nyauv yie, bun wuonv haic nyei en daaih gunv yie. Ziouv Giduc hiuv duqv yie zoux maiv cuotv haaix nyungc, Ziouv liouc ninh ganh nyei nziaamv weic njoux yie. Gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh, yie lingh wuonh gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh. Yie nyei yietc zungv zuiz duqv dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv zipv yie nyei zuiz weic korv-lienh. Ih zanc zuiz ndutv nzengc, yie maiv zuqc nyie zuiz aqv. Ceng Njoux Ziouv, yie lingh wuonh ceng Njoux Ziouv. Gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh, yie lingh wuonh gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux siec. Muonc Ziouv junv daaux nqaang hnangv sou njunc, nzaatc Ziouv aengx mbuic nzunc, Ziouv Giduc aengx njiec daaih taux wuov zanc yie lingh wuonh gengh njien-youh, gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh, yie lingh wuonh gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv zeqv naanc nyei yiem baamh gen, hnoi-hnoi baengh orn nyei, ih ndorm duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv. Tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh maaih qaqv maaih sing-qiex nyei baaux nzung ceng Ziouv, yaac bun yie mbuo longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo. Ziouv za'gengh ceix fuqv bun yie mbuo meih laanh mienh yiem naaiv seix zaangc hnoi-hnoi yie mbuo qiemx longc nyei. Ziouv ceix nzoih bun yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, Ziouv nyei en. Ziouv aac, nyungc-nyungc zungv Ziouv nyei fuqv, Ziouv ceix bun yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun yie mbuo nyungc-nyungc zoux nyei horpc Ziouv nyei zeih, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou yaac singx bun ninh maaih qaqv zunh doz dorh jiu-baang, tengx yie mbuo lingh wuonh haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Dorh zieqc Ziouv oc. Zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Oix duqv siang ziangh maengc, haaix dauh haih tengx yie lorz duqv buatc ndongc haaix kouv mv baac tov bun yie nyei hnyouv maaih njien-youh. Se lamh kaux dorngx. Oix biauv nduqc maiv benx maiv benx nyei sic. Oix biauv nduqc maiv benx maiv benx nyei sic. Yie duqv siang Ziouv mengh, weic zuqc yie sienx kaux Ziouv Giduc. Tin-Hungh oix ceix en bun yie maaih yietc liuz nyei njien-youh. Siou nyei doz-leiz yiem Ging-Sou gu'nyuoz, goiv hnyouv nzuonx, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Goiv hnyouv nzuonx, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Gaa^laa^tie Sou. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 16 yiemc mingh taux 26 yiemc. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 16 yiemc mingh taux 26 yiemc. Singx Lingh ziangh nyei biouv da'yietv ginc, mbuo hoqc taux Singx Lingh ziangh nyei biouv da'yietv ginc. Ih hnoi hoqc taux hnamv, njien-youh caux baengh orn. Hnamv, njien-youh caux baengh orn, mbuo hoqc taux buo nyungc biouv ih hnoi. Mv baac mbuo longc buo norm buoqc zaangc hnoi hoqc taux nduoh nyungc biouv yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh wuov Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 16 yiemc mingh taux 26 yiemc. Mv baac zien-zien yie oix mangc muonc taux 22 yiemc taux 23 yiemc hnangv oc. Mv baac doqc mv doqc camv nor mbuo mv nangc bieqc hnyouv taux ninh nyei eix leiz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. Mv baac se gorngv Singx Lingh dorh meih mbuo, meih mbuo ziouc maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc mengh mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx fatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lorz haaix. Naaiv deix, ninh gorngv, naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Zien-zien oix hoqc taux se mv deix i yiemc Ging-Sou. 22 yiemc, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haang. Za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei, caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax aqv. Mbuo gorngv taux gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv, ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc oc. Liuz mbuo juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx dang dorh yie mbuo nyei jauv, bun yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor zoux. Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox yie mbuo zuqc haaix nor zoux sienx liuz Ziouv nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yiem yie mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, Singx Lingh duqv njiec daaih yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hiuv duqv cing Ziouv nyei waac gorngv taux Singx Lingh zoux zorng-zengx gorngv yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz. Yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, weic Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei fiem-fingx haih yienc, haih maaih naaiv nyungc biouv, haih ziangh biouv hnangv naaiv, Zaangc Diex. Tov meih Singx Lingh ih ndorm njaaux yie mbuo, bun yie mbuo ganh zaah yie mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax yie mbuo maaih naaiv nyungc biouv cuotv yiem yie mbuo maengc nyei fai, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Singx Lingh ziangh nyei biouv fai Singx Lingh zoux nyei gong yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc, haih buatc duqv cing yaac haih buatc duqv mengh nyei maaih nduoh nyungc oc. Mv baac ih hnoi mbuo zorqv ziangh hoc daaih hoqc taux buo nyungc hnangv. Mv deix buo norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc mbuo juangc jienv hoqc taux Singx Lingh nyei biouv oc. Mv baac naaiv nyungc biouv naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc. Hnangv Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 15 zaang 1 yiemc mingh taux 15 yiemc oc. Ninh gorngv ninh se zoux a'ngunc hei, Orqc, mbuo zoux a'ngunc nquaah. Se gorngv mbuo ziangh jienv ninh nor, mbuo ziouc ziangh biouv gitv orqc. Se gorngv mv ziangh ninh nor, ninh pitv guangc. Gorngv taux biouv orqc, bun mbuo mangc taux Singx Lingh nyei biouv naaic, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc haih cuotv mv deix fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc eix leiz naaic hnangv nor. Zoux mbuo longc buo norm buoqc zaangc weic zuqc naaiv maaih nduoh nyungc biouv orqc, nor mbuo yietc norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux buo nyungc biouv. Mbuo haih ziangh biouv gitv weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv orqc. Mbuo haih ziangh biouv weic zuqc mbuo bangc kaux Singx Lingh, mbuo bun Singx Lingh zoux gong tong taux mbuo nyei maengc. Baulo mengh nyei gorngv orqc, yiem naaiv Ging-Sou naaic ninh gorngv mengh nyei, ninh gorngv taux gorngv mv maaih haaix dauh haih zoux dongh mv deix biouv naaiv, mv maaih mienh nyei qaqv haih zoux, fai gorngv mbuo haih hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv maaih camv mienh ninh mbuo oix zoux longx yiem ninh mbuo maengc fai oix ziangh mv deix biouv, oix hnamv mienh, oix maaih njien-youh, oix maaih baengh orn orqc. Hnamv jienv nor ninh mbuo haih zoux, ninh mbuo laaic duqv duqv naaiv nor daaih maaih njien-youh baengh orn, daaih maaih naaiv nor daaih maaih njien-youh baengh orn. Mv deix naaiv baamh mienh mv haih zoux cuotv. M'daaih hnangv gong, mbuo zoux gong nor, gong naaic mbuo buatc machine naaic haih zoux duqv cuotv gong nyei orqc, mv baac mv haih cuotv biouv. Biouv naaic zuqc yiem ndiangx fai zuqc yiem ziangh jienv ga'naaiv cuotv daaih. Weic naaiv orqc, mbuo nyei biouv yiem mbuo nyei maengc naaic kungx Singx Lingh ganh haih bun hnangv. Se gorngv mbuo ei jienv Singx Lingh nor, mbuo haih duqv mv deix biouv cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv, bun Singx Lingh dorh, mbuo ei Singx Lingh, mv deix yietc zungv naaiv haih biux mengh, mv deix biouv haih cuotv taux mbuo nyei maengc weic zuqc ninh dorh jienv mbuo. Jienv nyei bun mbuo nyei maengc orqc, mv daan hnangv, mbuo hnangv haih dorh, mbuo hnangv haih ei Singx Lingh fai gorngv hnangv nor ziangh orqc. Mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac, dorh Singx Lingh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux taux mbuo. Mbuo haih ei jienv naaiv zoux, mbuo se haih ziangh mv deix biouv. Se gorngv mbuo buatc nyei orqc, Ging-Sou naaic yiem E^fe^so Sou 5 zaang 18 yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc bun Singx Lingh yiem buangv. Yiem Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei maengc. Yiem Ko^lo^si Sou 3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc zaangh Giduc Yesu nyei doz buangv mbuo nyei hnyouv. Mbuo haih maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, haih cuotv deix biouv naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei waac yiem buangv mbuo nyei maengc. Naaiv jienv bun mbuo naaic hnangv nor, mbuo ganh mv haih zoux mv cuotv mv deix biouv. Weic naaiv baamh mienh mbuo hiuv duqv mouz laanh mienh, ninh mbuo mouz laanh mienh oix maaih hnamv nyei jauv, mouz laanh mienh oix maaih njien-youh nyei jauv, mouz laanh mienh oix maaih baengh orn nyei jauv. Mv baac naaiv mv deix buo nyungc naaiv mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei. Mv baac nduqc nyungc ninh mbuo haih duqv naaic, weic zuqc ninh mbuo zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv. Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv, zoux gong yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Liuz Singx Lingh zoux gong yiem tong taux Tin-Hungh nyei waac yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo se haih ziangh mv nyungc biouv, se daaih maaih hnamv nyei jauv, se daaih maaih njien-youh nyei jauv, se daaih maaih baengh orn nyei jauv. Se gorngv sung buoz mangc nor, mangc gaax maaih haaix dauh oix maaih njien-youh, haaix dauh maaih baengh orn, haaix dauh maaih hnamv orqc. Mouz laanh mienh oix maaih mienh hnamv mbuo. Mouz laanh mienh oix maaih njien-youh nyei jauv. Mouz laanh mienh oix maaih baengh orn nyei jauv. Mv baac mbuo haih duqv naaiv orqc, weic zuqc mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun mbuo Singx Lingh dorh jienv mbuo, weic zuqc Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux, Singx Lingh ziangh nyei biouv se hnamv. Singx Lingh ziangh nyei biouv da'yietv nyungc se hnamv orqc. Hnamv fai Janx nyei waac orqc, gorngv taux gorngv agape. Naaiv naaic mbuo mienh nyei waac gorngv daaih ganh nyungc nyei. Mienh nyei Ging-Sou gorngv daaih naaic ganh nyungc deix orqc, Janx nyei Ging-Sou ganh nyungc nyei. Yiem Janx nyei waac benx agape, benx Tin-Hungh nyei hnamv. Mienh nyei Ging-Sou hnangv Janx-Gikc waac ninh gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv orqc. Mv baac mbuo mienh nor mbuo gorngv Janx-Gikc waac hnangv nor gorngv nor, mv baac ninh mbuo gorngv mbuo mienh gorngv Singx Lingh bun nyei biouv fai Singx Lingh se hnangv nor, Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem mbuo maengc naaic hnangv naaiv. Mv baac mbuo mienh waac gorngv maaih hnyouv hnamv mienh nor. Mv baac Janx nyei waac ninh gorngv hnamv. Singx Lingh ziangh nyei biouv se maaih hnamv, maaih njien-youh, maaih baengh orn hnangv nor. Janx nyei Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv. Mv baac mbuo mienh nyei gorngv maaih hnamv nor haaix jangx mv zeiz nor, mv baac liuz mbuo mienh gorngv maaih hnyouv hnamv mienh. Mv baac Janx nyei waac naaic gorngv taux gorngv maaih hnamv. Da'yietv nyungc orqc, Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic benx maaih hnamv nyei biouv, Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo mienh Ging-Sou ninh gorngv haih hnamv mienh zeiz nyei orqc. Mbuo da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh liuz mbuo cingx daaih haih hnamv mienh orqc. Mv baac naaiv naaic Tin-Hungh nyei hnamv mv zeiz hnamv mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic ganh nyungc nyei orqc. Tin-Hungh nyei hnamv naaic ninh biux mengh yiem ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, ceix bun mbuo. Ninh hnamv naaic ninh biux mengh orqc, dongh zipv mv nyungc hnamv nyei mienh orqc, haih maaih hnyouv haih caux Tin-Hungh horpc, haih zipv duqv Tin-Hungh. Naaiv naaic jienv nyei orqc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo haih duqv mv nyungc hnamv naaiv weic mbuo zipv ninh nyei hnamv, zipv ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Kungx Singx Lingh hnangv haih bun mbuo ziangh mv nyungc biouv, fai maaih mv nyungc fiem-fingx. Gorngv biouv naaic benx fiem-fingx orqc, benx Janx nyei waac heuc character. Gorngv ziangh biouv, Singx Lingh bun mbuo ziangh biouv naaic maaih leiz gorngv, zorqv meih sienx Tin-Hungh, dongh meih nyiemc Yesu wuov zanc, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv meih hnyouv. Singx Lingh oix longc Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou njaaux meih nyei maengc, liuz meih nyei maengc za'naaic yienc daaih zuangv jienv naaiv maaih hnamv nyei jauv weic zuqc Tin-Hungh naaic se hnamv nyei gorn. Singx Lingh naaic hnangv nor zoux, mbuo maaih nyungc fiem-fingx, maaih characteristic yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo buatc mengh nyei da'yietv nyungc naaic gorngv taux hnamv. Se gorngv mv maaih hnamv nor, dieh nyungc hietc nyungc naaic mv haih cuotv mi'aqv. Yietc zungv maaih nduoh nyungc biouv oc, mv baac se gorngv hnamv naaic benx jienv jiex nyungc biouv. Weic zuqc maaih hnamv daaih se daaih maaih wuov deix biouv oc. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv liuz se daaih haih maaih baengh orn, se daaih haih maaih njien-youh. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh hnamv naaic, mbuo mv haih maaih wuov deix diuh nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Se gorngv mbuo maaih naaiv liuz, mbuo se daaih maaih diuh nyungc. Mbuo buatc mengh nyei oc, da'yietv nyungc biouv naaic benx hnamv oc. Yie gorngv biouv naaic maaih eix leiz gorngv fiem-fingx, dongh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac weic zuqc Singx Lingh zoux gong cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc benx nyungc fiem-fingx. Nyungc-nyungc cuotv daaih naaic weic Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv jienv mbuo nyungc-nyungc yiem mbuo zoux cuotv nyei naaic, se gorngv mbuo horpc Tin-Hungh naaic benx hnamv nyei jauv. Baulo yiem 1 Ko^lin^to Sou 13 zaang 4 yiemc mingh taux 8 yiemc ninh gorngv taux hnamv nyei fiem-fingx oc. Ninh gorngv se gorngv hnamv ziouc maiv a'hneiv. Ninh gorngv hnamv oc, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, hnamv zoux longx bun mienh, hnamv mv mueic jieqv, hnamv mv ceng-hlo, hnamv nor mv zoux maux, hnamv mv zoux hnangv mv zieqv leiz nor, hnamv mv douh ganh duqv longx, hnamv mv qiex jiez siepv, hnamv mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic, hnamv mv a'hneiv waaic nyei sic, hnamv kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Hnamv oc, ninh gorngv hnamv yiem maanc sic diev duqv, hnamv yiem maanc sic maaih sienx fim, hnamv yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, hnamv yiem maanc sic maaih noic diev. Hnamv naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor. Ninh mbuo mangc gaax, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai? Hnamv se Tin-Hungh nyei fuqv bun tong taux Singx Lingh bun taux mbuo. Yiem naaiv naaic cuotv liuz yie sienx gorngv cuotv liuz Tin-Hungh nyei hnamv bun tong taux Singx Lingh taux ninh nyei waac bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv za'gengh haih hnamv cuotv liuz Tin-Hungh nyei hnamv oc. Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo hnamv naaic mbuo maaih mbuo nyei mouz deic, mbuo ganh maaih mbuo nyei mauv, mbuo ganh nyei hanc. Yie zoux nyungc laaix oix duqv nyungc fai weic nyungc nyei. Mv baac kungx Tin-Hungh nyei hnamv hnangv oc, dongh mv hnamv taux duqv haaix nyungc nzuonx. Lomaa Sou 5 zaang 5 yiemc gorngv Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh oc, Tin-Hungh longc Singx Lingh bun cing yiem mbuo nyei hnyouv, bun cing mbuo gorngv mbuo ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Mv daan gorngv ninh njiec dingc yiem mbuo nyei maengc hnangv, mv baac biux mengh gorngv ninh hnamv mbuo. Mbuo haih hnamv mienh naaic weic zuqc Tin-Hungh bun hnangv. Cuotv leiz naaic nor, haaix nyungc meih haih zoux bun yie nor, yie a'hneiv hnangv. Mv baac meih mv hnamv weic zuqc gengh baeqc baeqc nyei hnamv, ginv daaih hnamv nyungc. Tin-Hungh ninh gorngv Singx Lingh ceix fuqv bun mbuo taux hnamv nyei jauv. Mv nyungc biouv naaic Singx Lingh bun hnangv oc. Mv baac hnamv naaic mbuo yaac haih jaa tipv yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo haih jaa maaih hnamv camv jienv faaux nyei. Mv baac mbuo zuqc tov Singx Lingh tipv bun mbuo. Weic zuqc Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 9 yiemc ninh gorngv, Baulo daux gaux ninh gorngv, Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv fai maaih hnamv, maaih hnamv jaa camv jienv faaux. Yietc nyungc naaiv piatv mv dien oc, mbuo buatc naaic hnamv mienh nyei hnyouv caux Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv fih hnangv. Mv baac mbuo mienh nyei Ging-Sou naaic ninh mbuo daaih longc fih hnangv nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei waac, Janx nyei waac, Janx-Gikc nyei waac naaic jienv nyei oc, cing nyei, mengh nyei. Se gorngv ninh mbuo gorngv taux agape, Tin-Hungh nyei hnamv, naaic mv zeiz hnamv mienh nyei hnyouv. Hnamv mienh nyei hnyouv naaic ganh nyungc nyei oc. Mv baac naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, ninh gorngv, Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih hnamv camv jienv faaux. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv camv jienv faaux. Mv zeiz gorngv maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Camv yaac cuotv liuz meih maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic, meih mv haih maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Meih haih oix zoux daaih maaih hnamv mienh nyei hnyouv nyei oc. Mv baac se gorngv meih mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic, meih mv haih zien hnamv. Meih hnamv weic zuqc maaih nyungc jauv yiem meih nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo mangc oc, Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic se benx hnamv nyei jauv, benx Tin-Hungh nyei hnamv. Mv nyungc hnamv nor, hnamv mv douh ganh duqv longx. Hnamv oc, zoux longx bun mienh. Hnamv mueic jieqv. Hnamv oc, maiv a'hneiv waaic nyei sic. Hnamv jiex daaih yie longc i norm buoqc zaangc gorngv taux hnamv nyei jauv liuz, yie mv longc muonc ndongc haaix. Mv norm biouv, mv nyungc biouv naaiv jienv nyei oc, mv nyungc fiem-fingx naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Camv nyei oc, maaih camv nyei zoux domh mienh nyei mienh, ninh mbuo hnamv ninh mbuo fu'jueiv weic zuqc ninh mbuo daaih zoux domh mienh. Mv baac se gorngv meih zoux domh mienh nyei mienh, meih yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nor, meih hnamv meih fu'jueiv ganh nyungc nyei, weic zuqc meih zieqv duqv meih fu'jueiv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux meih nyei maengc. Fih hnangv nyei oc, meih zoux nqox nyei mienh oc, meih haih hnamv meih auv nyei. Mv baac se gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux nqox mienh, meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei hnamv oc, meih hnamv meih auv weic zuqc meih hiuv duqv meih auv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux meih nyei maengc. Zoux auv mienh fih hnangv nyei oc. Da'nyeic nyungc oc, Singx Lingh ziangh nyei biouv se njien-youh. Singx Lingh ziangh nyei biouv da'nyeic nyungc se benx njien-youh oc. Da'nyeic nyungc biouv se njien-youh. Janx-Gikc nyei waac heuc chara. Chara oc, mv nyungc njien-youh naaiv, Singx Lingh nyei biouv naaic, Ging-Sou ninh gorngv, mbuo mienh waac gorngv, Singx Lingh ziangh nyei biouv se maaih njien-youh fai maaih a'hneiv. Mv nyungc njien-youh a'hneiv naaiv oc, mbuo haih maaih nyungc-nyungc njien-youh fai maaih nyungc-nyungc a'hneiv yiem mbuo nyei maengc. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mv nyungc njien-youh naaiv ganh nyungc nyei oc. Njien-youh a'hneiv yiem Janx-Gikc waac naaiv, mbuo mienh nyei waac naaiv, njien-youh a'hneiv nor, duqv longx nyei sic a'hneiv, mv maaih baengc nyei sic maaih njien-youh. Mv baac yiem Janx-Gikc nyei waac naaiv oc, maaih eix leiz, jiex yie mv maaih gorngv mengh nyei oc. Hnangv naaic mv gunv ga'nyiec maaih haaix nyungc nziaaux buonc daaih baac, mbuo buatc nzunc baav naaic wuov wuom-domh oc, ga'nyiec buatc nziaaux buonc seix gorx buatc ndiangx dongz mingh dongz daaih nyei. Mv baac wuom-domh buatc dongh dinh dingc wuov, wuom-domh mv maaih haaix nyungc dongz. Mv norm wuom-domh naaic hnangv nor dingc nyei. Maaih njien-youh maaih baengh orn nyei, mv maaih haaix nyungc ndanc zuqc ninh. Mbuo nyei maengc naaiv da'hnangv nor oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv weic zuqc mbuo zoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu liuz, mbuo nyei maengc haih maaih njien-youh. Ging-Sou gorngv njien-youh naaic dongh nyungc njien-youh. Weic mbuo sienx kaux Yesu liuz mbuo maaih njien-youh. Hnangv Lomaa Sou 5 zaang 2 yiemc gorngv, weic zuqc mbuo sienx kaux Giduc, ninh ziouc bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo ih zanc duqv nyei en, mbuo a'hneiv fai mbuo njien-youh haic, weic zuqc mbuo hiuv dingc mbuo oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv nyungc njien-youh nor, Singx Lingh ziangh biouv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv gunv mbuo nyei maengc haaix nyungc sic cuotv daaih baac, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo buatc nyei, horpc zuqc mbuo maaih njien-youh, mv gunv mbuo nyei maengc haaix nyungc baac yiem mbuo naaiv seix zaangc cuotv daaih, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, mbuo maaih Tin-Hungh hnamv mbuo liuz, mbuo nyei maengc gengh maaih njien-youh. Mbuo a'hneiv fai maaih njien-youh naaic maaih nyungc aqv. Njien-youh fai a'hneiv naaic mv zeiz gorngv gorngv mbuo mv maaih sic. Mbuo maaih buangv hnyouv weic mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Zinh ndaangc zoux zuiz-mienh oc, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic mbuo zoux zuiz-mienh, zuiz caux Tin-Hungh nyei mienh naaic mv haih jiu tong, caux Tin-Hungh mv haih jiu tong. Zuiz-mienh caux Tin-Hungh naaic benx win-wangv. Mv baac weic zuqc Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu Giduc, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv, bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv. Liuz mbuo ziouc maaih njien-youh, mbuo mv zuqc caux Zaangc Diex benx win-wangv aqv. Mbuo caux Zaangc Diex maaih jiu tong, mbuo nyei maengc naaic njien-youh mi'aqv. Mbuo mv zuqc nzauh taux ndortv deic nyuoqc mi'aqv, weic zuqc mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yiem yietc liuz. Weic zuqc Singx Lingh oc bun mbuo zoux nyei gong naaic hnangv nor, yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo maaih njien-youh, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc baac, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo caux Zaangc Diex horpc mi'aqv. Weic mbuo maaih hnyouv oix ei Zaangc Diex nyei eix, mbuo ziouc maaih njien-youh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv maaih camv nyei oc, ziex nyungc hoic zuqc nyei. Mbuo nyei maengc naaiv maaih buo nyungc sic. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo buangh zuqc sic, buangh jienv sic, mv lauh buangh sic hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo yiem mv maengx nyei mienh oc, nyei buoz jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo buatc beu jienv ga'naaiv, jiex jaang longx deix hnangv, maaih infection hnangv oc, longx naaic mingh hnangv, longx jienv yie jiex jaang jaiv ga'naaiv beu hnangv, nyei mv bung buoz aengx huv mi'aqv. Baac yietc nyungc sic hnangv, yietc nyungc sic aengx cuotv daaih. Mbuo nyei maengc naaic da'hnangv nor, mbuo buangh jienv sic fai mv gaengh buangh fai, buangh jienv lamh baac fai, mbuo nyei maengc da'hnangv nor. Mv baac mv gunv mbuo buangh jienv nyungc-nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih maaih njien-youh nyei weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc Singx Lingh zoux nyungc gong yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc wuom-laangc jienv. Mv baac ninh mbuo buatc njien-youh orn-lorqc nyei weic zuqc hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, goux jienv ninh mbuo nyei maengc, dongh ndo jiex nyei dorngx. Mv nyungc njien-youh naaiv mv zeiz gorngv mv maaih sic, mv maaih jauv nyauv, mv maaih hoic, mv maaih mun, mv zeiz. Maaih mun, maaih jauv nyauv, maaih hoic, maaih ziex nyungc kuonx naanc nyei sic, maaih ziex nyungc naanc zingh nyei sic nyei. Mv baac weic zuqc duqv caux Tin-Hungh horpc ziouc maaih njien-youh yiem ninh mbuo nyei maengc. Singx Lingh ziangh mv nyungc njien-youh nyei biouv yiem gu'nyuoz. Maaih njien-youh nyei naaic yiem gu'nyuoz ndo nyei, mv zeiz yiem ga'nyiec nyei sic. Yiem ga'nyiec baamh mienh mangc nor buatc maaih sic camv gorx, mv baac yiem gu'nyuoz naaic weic zuqc maaih njien-youh nyei. Sic yiem ga'nyiec mv yienc gu'nyuoz nyei jauv. Mbuo nyei sic yiem ga'nyiec naaic mv yienc mbuo gu'nyuoz dongh maaih njien-youh nyei jauv oc. Dongh mv nyungc naaiv dongh Singx Lingh nyei biouv dongh naaiv aqv. Singx Lingh bun mbuo nyei maengc tong taux Tin-Hungh waac bun mbuo maaih mv nyungc fiem-fingx oc. Mbuo buatc nyei maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih oc. Mbuo haiz mbuo nyei jiu-baang maaih ziex nyungc sic, Janx maaih ziex nyungc sic. Yie gorngv mbuox mbuo maaih dauh janx-doic naaiv jiex daaih oc. Jiex daaih doix taux Christmas nyei ziangh hoc, ninh nyei buoz liemh zeih zanc naaic mv haih nanv ga'naaiv. Ninh mv haiz gox oc. Corc caux yie mbuo mingh nziaauc mv gaengh lauh, poi caux yie mbuo mingh nziaauc mv gaengh lauh. Ninh buoz liemh zeih mv haih ga'naaiv, nanv ga'naaiv zoux haaix nyungc hiuv an jienv nor ninh ganh haih ndortv mi'aqv. Liemh mv hiuv duqv zoux haaix nyungc nor, liemh mingh heuc Janx mangc. Janx gorngv, Ov, ziangh ga'naaiv yiem ninh nqorngv-famv. Liemh Janx gorngv paaix nor, paaix daaih, Ov, ziangh yiem buangv nzengc mi'aqv. Janx gorngv mbuox ninh, Meih ziangh mv duqv lauh aqv. Hnangv nor buangh deix sic naaic hnangv nor, meih za'naaic zoux sic maiv lamh kaux dorngx fai? Fai meih nyei hnyouv maaih njien-youh nyei weic zuqc meih hiuv duqv gorngv, yie ziangh nyei maengc se weic Tin-Hungh ziangh. Fai Tin-Hungh bun nyei njien-youh naaic, mv gunv ga'nyiec baamh gen nyei sic haaix nyungc baac gu'nyuoz maaih njien-youh nyei fai? Fai ga'nyiec oc, weic naaiv Singx Lingh zoux nyei, Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem sienx Tin-Hungh mienh maengc naaic haih mangc duqv cing nyei yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo buangh zuqc nyei sic zoux sic daaih haaix jangx nyaiv nyiuv fai maiv lamh kaux dorngx fai zoux sic daaih mv gunv mbuo buatc haaix nor baac buatc gu'nyuoz Ga'nyiec buatc nziaaux buonc mingh buonc daaih ndiangx dongz nzengc, mv baac buatc deix wuom-domh, buatc wuom nongx nongx dingc dingc, buatc wuom dingc dingc nyei fai? Naaiv jienv nyei bun mbuo buatc oc, hnangv sai-gorx mbuo nor, mv gunv maaih wuom-laangc buonc daaih yiem wuov koiv, sai-gorx mbuo gamh nziex gorx nzauh jienv daic. Ninh mbuo la'kuqv mingh oc, Yesu caux ninh mbuo yiem wuov nzangv gu'nyuoz. Se gorngv Yesu yiem wuov nzangv gu'nyuoz, ninh mbuo mv horpc zuqc gamh nziex nyungc. Fih hnangv nyei oc, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih nyungc njien-youh, maaih nyungc baengh orn nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc Baulo gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh. Mbuo maaih lamh hnamv naaic weic zuqc Tin-Hungh oc. Bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc. Baulo gorngv oc, ninh daux gaux weic Lomaa jiu-baang, ninh gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maengc yie sienx gorngv mbuo haih hnamv, haih maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, se weic Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc. Weic Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, daic liuz da'faam hnoi paan-nangh daaih, mbuo sienx kaux ninh Dorn, mbuo mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih maaih hnamv weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Naaiv nduqc nyungc hnangv. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih Singx Lingh mengh nyei bun mbuo. Mv daan gorngv mbuo haih maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo yaac maaih njien-youh nyei, maaih baengh orn nyei oc. Weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv dingc, mv gunv haaix nyungc cuotv daaih baac, mbuo haih mangc mingh taux wuov ndaangc nyei jauv, mbuo haih mingh mangc taux dongh maaih hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem mbuo nyei dorngx. Weic zuqc Singx Lingh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc bun mbuo maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo buangh zuqc naaiv deix sic naaic mbuo hnamv maaih lamh hnamv. Weic naaiv oc, Singx Lingh nyei biouv da'nyeic nyungc se njien-youh. Da'faam nyungc oc, Singx Lingh nyei biouv se baengh orn. Singx Lingh ziangh nyei biouv se baengh orn oc. Naaiv benx da'faam nyungc. Gorngv taux gorngv mbuo yietc nyungc baengh orn nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv, Janx-Gikc waac ninh gorngv, Singx Lingh ziangh nyei biouv se maaih baengh orn. Da'yietv nyungc biouv oc, Singx Lingh ziangh nyei biouv se maaih hnamv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Da'nyeic nyungc oc, maaih njien-youh. Da'faam nyungc oc, maaih baengh orn. Baengh orn naaic se mv daan gorngv maaih maengc wangc siangx. Maaih deix mienh buangh zuqc meih gorngv, Ov, baengh orn nyei fai? Mbuo gorngv, Ov, baengh orn nyei lorqc. Maaih deix mienh gorngv, Ov, mv longx gorx daic aqv. Baengh orn se mv zeiz gorngv mv daan gorngv mbuo nyei maengc duqv wangc siangx. Baengh orn, baengh orn naaic se lingh wuonh duqv wangc siangx. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo mv maaih zien baengh orn se gorngv mbuo nyei lingh wuonh mv wangc siangx, se gorngv mbuo mv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei njien-youh naaic, mbuo mv maaih hnoi haih duqv baengh orn. Mv deix naaiv maaih yietv maaih nyeic nyei. Da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh hnamv. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Ninh hnamv ninh bun ninh nyei Dorn. Mbuo zipv ninh Dorn oc, mbuo haih duqv njien-youh. Duqv njien-youh nyei mienh haih maaih baengh orn. Baengh orn mv zeiz gorngv maengc mv maaih sic. Baengh orn mv zeiz gorngv maengc naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih kouv naanc, mv maaih naanc zingh. Baengh orn naaic weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv gunv gorngv zuqc lungh ndiev hoic ndongc haaix camv, mv baac mbuo duqv baengh orn weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo mangc oc, maaih mienh maaih ziex nyungc lungh ndiev oc camv gorqv, mv baac ninh mbuo mv maaih baengh orn. Baengh orn naaic, nduqc nyungc haih maaih baengh orn naaic, Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc liuz bun mbuo haih maaih baengh orn. Weic naaiv mbuo buatc oc, sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc kouv naanc kouv gorx, buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh yiem ninh mbuo maengc, mv baac buatc ninh mbuo maaih baengh orn nyei, buatc ninh mbuo daic maaih njien-youh nyei. Buatc ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh yiem ziex norm deic-bung naaic, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic oc, mv baac buatc ninh mbuo mv zeiz gorngv buatc ninh mbuo nyaiv nyiuv nyei nyungc. Ninh mbuo maaih baengh orn, ninh mbuo maaih njien-youh nyei, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Baengh orn naaic, Singx Lingh ziangh nyei biouv, fai Singx Lingh yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc zoux cuotv daaih. Mbuo mv haih maaih baengh orn. Maaih deix mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gorngv taux oc, mienh mv haih njormh. Oix zuqc nyanc njormh ndie, ninh gorngv nyanc gorngv njormh ndie oc, ninh mbuo weic zuqc aqc ziex nyungc, weic zuqc ninh mbuo maengc maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, ninh mbuo hnamv ziex nyungc, ninh mbuo mv maaih baengh orn, mv haih njormh. Zien yaac nyungc baav mbuo maaih baengc daaih zuqc qiemx zuqc ndie nyei. Mv baac nyungc baav weic zuqc mbuo mv maaih baengh orn daaih oc, mbuo nyei hnyouv hnamv ziex nyungc, kuonx ziex nyungc. Weic mbuo mv daan gorngv mbuo caux Tin-Hungh mv horpc, mbuo caux mienh mv horpc fai maaih ziex nyungc mv horpc daaih kuonx mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo duqv caux Zaangc Diex, mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv, duqv Tin-Hungh nyei njien-youh, mbuo ziouc haih maaih baengh orn. Baengh orn nyei mienh mv zuqc gamh nziex Tin-Hungh dingc zuiz. Baengh orn nyei mienh mv zuqc zoux Tin-Hungh win-wangv. Baengh orn nyei mienh duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Baengh orn nyei mienh oc, za'gengh duqv ninh mbuo nyei hnyouv naaic duqv baengh orn nyei, maiv haaix nyungc kuonx taux. Naaiv naaiv aqc nyei bun mbuo. Yiem mbuo nyei seix zaangc naaic, haaix dauh oix maaih hnamv, haaix dauh oix maaih njien-youh, haaix dauh maaih baengh orn nor. Mv baac ninh mbuo mv maaih dongh horpc zuqc ninh mbuo maaih nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo mv duqv zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv. Ninh mbuo mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, tong taux Tin-Hungh nyei waac. Maaih camv nyei ninh mbuo gorngv ninh mbuo zipv Tin-Hungh mi'aqv, mv baac ninh mbuo mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn, weic zuqc ninh mbuo mv bun Tin-Hungh waac gunv ninh mbuo nyei maengc. Yie haiz maaih ziex dauh ninh mbuo zoux zingh ginx daaih, ninh mbuo gorngv duqv cing nyei. Ninh mbuo gorngv zinh ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mv dorh Tin-Hungh waac daaih ei ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo gengh yaac mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh. Sic naaic maaih fih hnangv nyei lorqc, mv gunv hnangv nor baac nyei. Mv baac weic zuqc ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, sic maaih fih hnangv nyei, mv baac ninh mbuo gengh maaih njien-youh, maaih baengh orn nyei ninh mbuo maengc. Baulo ninh ganh gorngv mengh aqv, yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Mbuo maaih baengh orn oc, weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Naaiv naaic gengh jienv oc. Zinh ndaangc mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem mienv buoz-ndiev naaic, mbuo gengh mv maaih baengh orn, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh win-wangv. Ndaangc mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo benx Tin-Hungh win-wangv weic mbuo sienx Yesu Giduc daaih, mbuo duqv ninh guangc mbuo zuiz, mbuo duqv ninh hnamv mbuo, duqv caux ninh jiu tong, duqv maaih baengh orn, duqv maaih njien-youh. Naaiv se weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong tong taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, baengh orn nyei hnyouv se benx yietc nyungc cing nyei gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv gunv maaih haaix nyungc hoic mbuo, mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic, mv baac mbuo nyei hnyouv yiem gu'nyuoz ndo dorngx naaic haih maaih baengh orn weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv naaic jienv jaaix bun mbuo. Mv gunv oc, naaiv mv nyungc baengh orn naaiv, mv maaih haaix nyungc haih zoux duqv, mv maaih haaix nyungc zinh nyaanh haih maaiz duqv. Hnangv Janx ninh mbuo gorngv oc, meih haih maaiz duqv coux nyei, mv baac mv haih maaiz duqv njormh. Meih haih maaiz duqv ga'naaiv nyanc nyei, mv baac mv haih maaiz duqv meih nyei appetite, dongh meih oix nyanc nyei hnyouv. Meih oix njien-youh zoux ziex nyungc, lorz ziex nyungc, maaiz zoux ziex nyungc nyei oc, mv baac mv deix naaiv mv gaengh haih bun njien-youh. Yie mv hiuv duqv mbuo geh jiex nyungc ga'naaiv guinh nyei fai oc. Zuov yietc mong geh yietc buon hnangv oc, geh jienv nor hoc a'hneiv gorx mbiouh mbiouh nyei nauc, njiec daaih hnangv haiz mv maaih mueiz mi'aqv. Njien-youh, baamh gen nyei njien-youh naaic hnangv nor, mv baac Tin-Hungh nyei njien-youh naaic, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc oc, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc nyei. Baulo ninh gorngv Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'7 yiemc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh mbuo baamh mienh hnamv zaaic nyei baengh orn, beu jienv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv, ziouc bun mbuo hnangv nor. Maaih deix mienh mbuo mangc taux mbuo nor, zoux haaix nyungc meih buangh zuqc hnangv nor yaac buatc meih maaih njien-youh nyei, buatc meih maaih baengh orn nyei oc? Weic zuqc meih duqv caux Tin-Hungh horpc. Weic zuqc meih caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Weic zuqc meih hiuv duqv meih sienx nyei. Weic zuqc meih caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mv zeiz win-wangv. Mbuo buatc oc, jienv haic bun mbuo Singx Lingh ziangh nyei biouv. Da'yietv nyungc biouv mbuo buatc oc, ziangh hnamv. Da'nyeic nyungc mbuo buatc njien-youh. Da'faam nyungc mbuo buatc oc, baengh orn. Corc mbuo mv maaih Tin-Hungh hnamv naaic, mbuo mv haih duqv njien-youh, mv haih baengh orn. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, Singx Lingh ziangh nyei biouv, hnamv, njien-youh caux baengh orn, Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv, biux mengh taux gorngv mbuo benx ninh nyei. Ging-Sou ninh gorngv yiem E^fe^so Sou ninh gorngv mbuo naaic hnangv njiec dingc wuov nor. Hnangv ih gitv lungh ndiev mbuo buatc mienh aav lamh dorng jaa ninh mbuo dorh mbu'ndongx nzaeng fai dorh jiem mingh njiec dingc wuov nor, mbuo zuov jienv oc, Tin-Hungh aengx daaih dorh mbuo. Ninh njiec dingc mbuo, mbuo benx ninh naamh nyouz. Mv deix biouv oc, mbuo ziangh nyei naaic, mv deix buo nyungc, mbuo hoqc taux nduoh nyungc naaiv, mv deix buo nyungc naaiv, Tin-Hungh nyei hnamv, njien-youh, baengh orn naaiv, kungx Singx Lingh ganh haih bun hnangv, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux gong tong taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor yienc mbuo nyei maengc, mbuo zuqc hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh, zuqc hnangv nor hoqc hiuv taux Tin-Hungh, hnangv nor ei Tin-Hungh, hnangv nor ei ninh nyei za'eix. Mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, mbuo bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv ken mbuo, dorh mbuo, mv deix biouv ziouc haih cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo ziouc haih maaih zien Tin-Hungh hnamv, haih maaih zien njien-youh, zien baengh orn, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Baulo ninh gorngv mbuox Lomaa jiu-baang, ninh gorngv, Tin-Hungh dongh ceix Singx Lingh bun meih mbuo, yaac longc Singx Lingh bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv meih mbuo. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv oc. Tin-Hungh gorngv, Yie hnamv meih mbuo, biux mengh yiem nyei Dorn. Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, bun cing oc, Singx Lingh dongh yiem mbuo nyei hnyouv, bun cing gorngv ninh hnamv mbuo, weic zuqc mbuo zipv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo yaac zipv Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, orn mbuo nyei hnyouv, nunz mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo, goux mbuo. Weic naaiv jienv nyei oc, Singx Lingh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc, mbuo buatc duqv cing nyei. Mbuo haih ziangh biouv weic zuqc mbuo ziangh jienv Ziouv. Yesu gorngv, se gorngv haaix dauh mv ziangh wuov deix zuqc pitv guangc. Ziangh wuov deix ninh aengx daav dueiv daaih bun mbuo haih ziangh deix. Ziangh biouv, ziangh biouv gauh gitv, ziangh biouv gauh gitv jiex. Yo^han Sou 15 zaang wuov mbuo mangc taux naaic oc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo ziangh haaix nyungc biouv oc? Tin-Hungh mangc taux. Mbuo ziangh oc, mbuo nyei maengc buatc maaih nyungc fiem-fingx nyei fai, maaih nyungc biouv fai, maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih njien-youh, maaih baengh orn nyei fai oc? Mbuo maengc naaic buatc maaih naaiv nyei fai? Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baengc yiem mbuo nyei maengc oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih mv deix njien-youh nyei fai? Camv nyei mbuo mangc taux mienh buangh zuqc sic, dongh ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh, dongh ninh mbuo aav lamh nzuonx seix coc ninh mbuo nyei maengc naaic. Taux nqa'haav laai naaic, mv gunv mbuo buatc nor korv-lienh ninh mbuo nyei oc, mv baac ninh mbuo gengh maaih baengh orn nyei, ninh mbuo maaih njien-youh nyei, ninh mbuo liuc leiz ziangx ninh mbuo maengc, ninh mbuo mbenc ziangx ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih Tin-Hungh nyei njien-youh, maaih Tin-Hungh nyei baengh orn yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oc, dongh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh. Ging-Sou ninh gorngv, bun mbuo maaih njien-youh wuov dauh, maaih baengh orn wuov dauh. Weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv, maaih njien-youh, maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Maaih haaix dauh mv oix maaih njien-youh? Haaix dauh mv oix maaih baengh orn? Haaix dauh mv oix maaih zien hnamv? Haaix dauh gorngv oix maaih nyei oc? Haaix dauh oix maaih oc? Da'yietv, mv daan gorngv mbuo zuqc zipv Tin-Hungh zoux mbuo njoux Ziouv. Dongh duqv zipv Tin-Hungh zoux mbuo njoux Ziouv, Yesu Giduc zoux mbuo Ziouv dauh oc, Singx Lingh zoux gong. Wuov zuqc hnoi nor mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc. Longc haaix nyungc dorh? Longc Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo, tong taux ninh nyei waac. Weic naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc nyanc Tin-Hungh waac, doqc Tin-Hungh waac hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv Ye^le^mi gorngv, Yie nyanc Tin-Hungh waac, yie ngorc Tin-Hungh waac, hnangv mbuo nyanc mbuo ngorc hnaangx nor. Maaih camv nyei oc, maaih deix mienh mbuo gorngv, Yie sin maaih baengc, yietc hnoi zuqc nyanc 3 donx hnaangx. Yie hnangv nor, yie jiex daaih 10 hnoi jiex daaih yie zuqc nyanc ndie. Zuqc nyanc ndie liuz yietc hnoi zuqc nyanc 3 donx hnaangx. Yietc gau ninh mv nyanc 3 donx hnaangx, yie nyanc 2 donx hnangv. Mv baac liuz zuqc nyanc ndie, lungh ndorm zanc zuqc nyanc donx, lungh aanx zanc zuqc nyanc donx, lungh muonz nyanc donx. Nyanc 10 hnoi oc, junc 3 pauv. Weic zuqc yie nyanc jienv hnangv nor naaiv liemh maiv maaih qangx corngx qaqv, maiv maaih qangx caux hnyouv oc, zuqc nyanc. Yie hiuv duqv gorngv nyei sin zuqc nyanc, mv nyanc naaiv daaih nyanc liuz ndie haiz sin mau haic. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei sin oix zuqc zanc-zanc ndongc naaiv nyanc nyei oc. Haaix zanc meih mv nyanc yietc donx nor oc, meih hnangv naaiv zoux. Meih gorngv, O, yie ngorc gauh hnaangx, yangh gauh jauv, kouv gauh sin mau nzengc aqv. Haaix dauh hiuv duqv naaic nyei oc, mv nyanc hnaangx naaic hnangv nor. Se gorngv dih nzunc mbuo se mangc gaax, haaix zanc mbuo mv doqc Ging-Sou nor mbuo guangc mv duqv nyanc hnaangx yietc nzunc. Haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou mbuo nyanc yietc nzunc hnaangx. Hnangv nor zorqv mbuo nyanc 3 donx mbuo yaac doqc 3 donx. Mbuo nyei lingh wuonh haih wuonv, haih wuonv faaux oc, haih henv faaux, haih wuonv yiem Tin-Hungh, haih hlo faaux, haih ziangh mv deix biouv. Mv zeiz nor mbuo nyei singx lingh naaic ngorc jienv ngorc jienv njiec, mau jienv njiec, da'hnangv mbuo nyei sin nor. Mbuo mangc oc, haaix dauh mienh mv nyanc hnaangx fai butv baengc yietc norm buoqc zaangc hnoi fai i norm buoqc zaangc hnoi oc, ninh mbuo nyanc mv duqv, ndie-sai mv bun ninh mbuo nyanc oc, jaic nzengc, mbuo zieqv mv duqv. Maaih ziex dauh ninh mbuo nyei lingh wuonh jaic gorx, mbuo zungv zieqv mv duqv ninh mbuo. Zungv mv maaih nyungc biouv haih ziangh duqv cuotv yiem naaiv oc. Mienh zieqv mv duqv ninh mbuo maaih nyungc biouv aqv. Weic zuqc ninh mbuo ngorc taux Tin-Hungh nyei hnaangx, dongh ninh mbuo mv duqv uix Tin-Hungh nyei hnaangx, mv uix dongh mv bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo haih uix bun mbuo nyei lingh wuonh haih ziangh deix biouv weic zuqc mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Singx Lingh longc Ging-Sou bun mbuo haih ziangh mv nyungc biouv, bun mbuo haih maaih mv nyungc fiem-fingx, maaih mv nyungc characteristic yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih njien-youh, maaih baengh orn weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Cuotv liuz naaic yie sienx gorngv mv maaih haaix nyungc. Weic zuqc lungh ndiev naaiv mbuo zaah liuz mbuo buatc oc, maaih ziex dauh maaih ziex nyungc ninh mbuo laaic duqv hnangv maaih baengh orn yaac mv haih. Weic naaiv gorngv seix zaangc sou oc, butv-zoih mienh guai jiex wuov dauh, lungh ndiev guai jiex wuov dauh, lungh ndiev butv doic jiex wuov dauh. Ninh gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv nyungc-nyungc naaiv benx kungx-morngh nyei jauv. Nduqc nyungc naaiv taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, ei jienv nyei lingc zoux naaiv mouz deic naaiv dongh naaic hnangv, haih bun mbuo maaih njien-youh, haih bun mbuo maaih baengh orn, haih bun mbuo hiuv duqv zien hnamv oc. Se dongh naaic hnangv. Hnangv mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih nyei hnamv. Meih biux mengh meih nyei hnamv yiem Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi paan-nangh daaih. Yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc yie mbuo duqv zipv meih nyei hnamv, duqv zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic. Yie mbuo cingx daaih maaih njien-youh yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv yie mbuo ga'nyiec nyei sic maaih ziex nyungc sic, maaih kouv naanc, maaih naanc zingh, weic zuqc zuiz nyei jauv maaih ziex nyungc hoic jienv naaiv baamh gen. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo haih maaih njien-youh hnyouv weic zuqc yie mbuo duqv caux meih jiu tong, weic zuqc yie mbuo duqv caux meih horpc hnyouv, weic zuqc yie mbuo mv zuqc zoux meih win-wangv. Zaangc Diex, yie mbuo yaac maaih baengh orn, Zaangc Diex, hiuv duqv dingc, Zaangc Diex. Yie mbuo mv zuqc dingc zuiz. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc yie mbuo duqv caux meih yiem. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo haih caux meih jiu tong. Yie mbuo gorngv hiuv Singx Lingh zanc-zanc dorh jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, tong taux meih nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh, Zaangc Diex, bun Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh njiec dingc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih hiuv duqv cing gorngv yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, zuov taux meih aengx dorh yie mbuo caux meih yiem yietc liuz nyei dorngx, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo qiemx zuqc meih nyei hnamv. Yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc njien-youh. Yie mbuo mouz laanh mienh oix maaih baengh orn nyei. Mv baac bun yie mbuo haih hoqc taux, Zaangc Diex, yie mbuo haih maaih njien-youh, haih maaih baengh orn, haih maaih hnamv, se kungx yiem meih hnangv. Weic zuqc meih se benx hnamv mienh nyei gorn, meih se benx orn mienh nyei hnyouv, meih se benx dongh bun mienh haih maaih njien-youh wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie laengz zingh meih oc, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo nyei maengc yiem ga'nyiec buangh zuqc nyei, yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc wuom-laangc, mv baac yiem gu'nyuoz hnyouv yie mbuo hiuv duqv dingc, yie mbuo haih maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo zungv laanh laanh jiu-baang mbuo jiez sin daaih mbuo oix baaux mv diuh nqa'haav laai nzung, bun mbuo jangx taux gorngv yiem naaiv mv diuh nzung se yiem Singx Nzung Sou da'yietv zaang, da'yietv wuov buonv sou gorngv taux Tin-Hungh nyei naamh youz haih maaih njien-youh orn-lorqc. Ninh maaih njien-youh orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei waac. Da'hnangv a'jang mbuo haiz nor gorngv taux weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo maengc haih biux mengh cuotv mv deix zungv dongh mbuo haiz nyei. Weic Tin-Hungh da'yietv zoux gong mbuo maengc, mbuo cingx daaih haih biux mengh mv deix zungv maaih hnamv, maaih njien-youh orn-lorqc, maaih baengh orn, se weic zuqc mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh, yiem Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih baaux mv diuh nzung. Hnangv nor tov mbuo zungv cuotv mbuo singx qiex daaih mbui nyei, weic zuqc mbuo gengh maaih njien-youh orn-lorqc hnangv nor. Naaiv baengh orn oix zanc yiem horpc Ziouv nyei mienh. Ninh Ziouv maaih hnyouv hnamv mienh taux daauh. Hnyouv hnamv gan jienv Yehowa nyei Singx Lingh, yangh naaiv diuh jauv ziux Ziouv nyei. Mbuo duqv orn-lorqc buangv hnyouv ziouc maaih njien-youh, hnangv ndiangx yangh nor nyanc buonv ziouc hlo. Guaax caux norm yietc liuz maaih nqaai maaih mbiungc-nyungc, cuotv biangh biouv ziux ninh nyei ziangh hoc. Orv mienh nyei jauv zungv maaih haic hnangv naaiv nor, hnangv zuqc mauv zuqc nziaaux buonv cuotv mingh. Hnangv naaiv orv mienh zungv oix buangh zuqc kouv naanc, zuov Ziouv daaih dingc baamh mienh nyei zuiz. Orv mienh nyei gong zungv oix ndortv oix mietc nzengc, hnangv haaix nor zoux Ziouv duqv haic wuov. Mv baac horpc Ziouv nyei hnyouv zungv maaih hnangv naaiv, zoux ninh zoux nyei bun maaih leiz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. dongh mbuo haiz nyei kuv fienx. Tov Ziouv bun mbuo haih maaih qaqv haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc.